Ma mäletan esimest korda, kui ma sattusin teatrumisse. See pidi olema kas põhikooli algus või keskpaik. Aga kindlasti ennem 8. või 9. klassi. Sest ma tean, et ma ei olnud kindlasti teatrumi ruumides ennem seda käinud. Ega ühtegi etendust enda teadaga siin vaadanud. Aga üht äkki olin ma sattunud sellisesse pisikesse, ütleks selle kohta katuse kambrisse. Ja täpselt selles paigas ma praegu ka istun. Lihtsalt nüüd on maja uus ja teistmoodi näeb välja, aga see sama aken oli minu selja taga. Ja see ruum oli, noh, ütleme ainult ja pool sellest ruumist oli umbes kasutuses. Ja see oli tol hetkel siis teatrumi näitlete ooteruum või proovisaal, kui nii võib öelda, selline pisike katusealune. Ja sinna ma sattusin nii, et mind saadeti. No tänapäeval võiks nimetada seda, et mind saadeti töötuppa või workshopile. Kõige tegelikult, noh, midagi päris sellist ei olnud, aga millegi pärast kooli ülesande raames, kus ma pidin lava üles astuma, ma nüüd ei mäleta, kas see oli mingisugune draama, võistlus või ühesõnaga me astusime üles mingisuguse näidendiga, kus ma siis mängisin tähtsat tegelast. See tegelane võis olla hiir. Hiirest rätsep või midagi sellist, igates rätsep ametit mind saadeti siia õppima sellesse katusalusesse kambrisse, et kuidas mängida rätsepa. Ja seda workshopi, see oli siis minuga läbi viimas näitleja Leino Rei, ja huvitav ongi mõelda, et kas siis ta igatahes, kuna ta on ka teatrumi asutaja liige, et kas ta oli siis veel teatrumi trupis ilmselt ka. Aga kahekesti Leino Reiga istusime siin katuse kambris. Leino on selline, no, päris suur mees ka, ja ma olin siis veel väiksem, et natuke oli hirmus ka. Ma ei tundnud teda, esimest korda nägin. Aga meenub see, et siin oli hästi rahulik, väga vaikne. Ma nägin ümberringi tohututes kogustes kostüüme rippumas, ja siis see lavatagune ruum nägigi nii välja, et selline väike katuse alune, kus siis on mingi ruum nagu proovi tegemiseks, ja siis ülejäänud pool sellest ruumist oli nagu rekvisiidi ladu ja lavakujunduse ladu. No, tundub uskumatu, aga tõesti, nii ta oli. Ja siis selline 2 meetri pikkune Leino Rei ja mina. Ja selle workshop nägi siis välja nii, et Leino Rei siis nägi ilmselt ka, et ma olen üsna närvis ja ütleme jah, et üsna kartlik, et ta kuidagi sisestas mõnusse rahu ja tahtis hästi rahulikult lihtsalt näidata, et kui sa nüüd mängid rätsepa, siis kõige tähtsam oleks vist laval see tegevus õmblemine. Et oleks vaja lihtsalt õmmelda. Õmblemiseks, ma ei nüüd siteeri teda, ma lihtsalt minu mälu nagu koosas sellisest mälupildist, et midagi taolist ta mulle igatahes näitas, et
on vaja niiti , on vaja nõela , noh kujuteldavat , eks ole , mitte päris niite , mitte päris nõela . et kujuteldav niit , kujuteldav nõel . ja siis ta näitas , kuidas seda niiti sealt nõela silmast niimoodi läbi panna . siduda see niit selle nõela külge . ja siis hakkas nõeluma ja tegi seda tõesti väga usutavalt ja ma nagu imestasin , et millise , et kuidas tal selline illusioon nagu tekib . ja noh , hiljem nüüd praegu seda , kusjuures ma aastaid toon seda õpilastele ka näiteks , kui ma koolis õpetan kujuteldavate esemetega siis ümberkäimise taval . et kuidas ta sellise läbi sellise takistuse seda õmblemist tegi kogu aeg , eks ole , et nõel läheb sisse ja siis tuleb teiselt poolt välja ja läheb sisse ja sellise väikese takistuse läbi ta nagu kujundas selle tegevuse , sellise lihtsa tegevuse , millele ma sain keskenduda . ja siis seeläbi nagu muutuda järjest enam siis rätsepaks , kes vist oli hiir , kui ma õigesti mäletan , mingi hiirest rätsep , võis see nii olla või oli see lihtsalt rätsep , ma nüüd tõesti ei tea . aga ma ei tea , kaua see workshop meil seal kestis , aga ma mäletan ka ainult seda , et ta niimoodi õmbles rahulikult kujuteldava esemega . mina vaikisin , tema ka vaikis , siis ma proovisin ka vaikuses ja ümberringi oli hästi vaikne , kostüümid rippusid , rekvisiidid olid oma kohal , lavakujundus kusagil lahti võetuna , ladustatud kuhugi lae alla . ja miks see on huvitav , et alati , kui mingit lugu rääkida , küsida esimest mälestust , siis see tuli mul kohe meelde , et ma proovisin tagasi mõelda , mis see võis olla . sellepärast on see huvitav hetkel , et sel kevadel , suvel olin ma esimest korda elus siis Leino Reiga , selle väga hea kahemeetrise , noh , ligi kahemeetrise näitlejaga laval koos mängisin siis teatrumi lavastuses Stalker . ja ma küsisin ta käest ka , et kas ta mäletab sellist asja . sest mina mäletan seda väga hästi , minu jaoks oli see suur sündmus , et keegi õpetas mulle , kuidas laval tegutseda . ja ta mäletas , tal oli see meeles . ja selle juures võib-olla kõige naljakam on see , et kuna selline põhiline hetk on mul just meeles , kuidas ta pani seda niiti sellest nõelasilmast läbi , nüüd ta sidus kinni ja siis selles etenduses on selline nüüd nagu selline koht Stalkeri etenduses , lavastuses , kus nüüd vastupidi , mina siis Stalkeri tegelaskujuna annan siis Leino tegelasele , professorile mutri ja siis sellise nagu riideribal , et näed , siduge need omavahel kinni ja siis mul tuleb see iga kord meelde , kui ma seda ülesannet talle annan , et tema nagu näitas mulle noh , et niidi ja nõelaga , kuidas laval tegutseda , et nüüd mina siis proovin talle sellise mutri ja riideribala ülesande Stalkeris anda , et selline huvitav seos , aga mis ta veel mulle meeldib , see mälestus , et sealt tõesti see põhiline atmosfäär , mis sellest esimesest kohtumisest teatrumiga õhkub , on tõesti vaikne teater . et Lembit Peterson on öelnud , et kui ta mõtles , mis nime sellele teatrile anda , siis see vaikne teater oli tal kogu aeg mõttes . ja lõpuks nad jõudsid teatrumi nime juurde , aga oma olemuselt ta ilmselt ongi vaikne teater . kõige paremas mõttes ja selles esimeses kohtumises oli tõesti selline väga kontsentreeritud vaikne teater sees